o le lofo Iova mai le vavau lava lea, e o i le whaavavau. Ie mātatau ia te ia. O lana mi o tonu fo i o i le whanau, a ala tau whanau. Ie tausi i lana whiangainga, o e manatua fo i ana polo inga e whai. A vea upo le fionga le tua, pei ona to mua ina ai le tātou sau ninga le ne fiafi. E toi whamanatu fo i le whanau o le tua. Lona alofa, o lona alofa fua, o lona alofa muti muti vale, o lona alofa tausi, sa pui pui ma malutia ailo tau soifua, ma lo ne yola. O le foi ua tātou whai uina ai, tiute ma fe au mga luenga o le nei aso, a wa tātou wa aia le toa fi le mu ma le manuia mai le tua. Fia lea a vea le leo, o le mea whai ngā luenga ma le wauna, e wha whailoai ma wha tā lofa atu foi, i le mamalu wha matai fia, o loo ma whai foi ona tātou ma futa, ma whai foi ona e sila sila, i sau ninga a fiafi, e pe ona tātou whianga iai ni e fiafi, i lunga o peau po o ngaru ngaru le ea. Fia whailoai ma wha tā lofa atu, i le taitai o le ka le sias fitu sa moa tuto tasi, lau sunga alai moana Pastor Will Papu, ai maise o le whaletue atiana ma le nofo alo, ma lo le whaatoa i ngā ruenga le atua, ma lo le ono sai, ma lo le soifua tu ina atu e au au nai le atua. Whawhiro i atu i le autustusi o le ngā ruenga as fitu sa moa tuto tasi, Pastor Maspau ma le whaletua, ma le nofo alo. Whawhiro i atu fo i le te uoloa, Pastor au i tualangi tanu vasa i ai maise fo i o le whaletua ma le nofo alo. Whawhiro i atu i le susu i taitai mta ngā luenga, ai maise o le nofo atofi i ona vaenga esi o le kalesia sofitu sa moa tuto atasi. Mai ai ona maunga te tele, se o lava i toe tamatama po o le autalovou ma alo ma whanau i tutono o le kalesia. E le whaangaloina i le nefiafi, ia o paanga ai maise o si o tātou atu nu o Samoa, o e o loo sa ili malo i le atua, o e o loo fia maua le ola e whavau, ma whafufonga, ma whalongo, i upua le atua e pei ona launga ina ma wholafoleina i lunga o upenga ta whailangi. Whamanuia le atua i lau whafufonga, whamanuia le atua i le nei sauninga, a ua iai se vi inga, ma le au whai pese, la tau te langina le pese e ta tala ina i le tātou sauninga.
saunia le tatalo mo le upu le atua le ne fiafi. Lo mātou tamai o le langi a o mō maria atu le malamalama o le nei aso. Le foi ua whai uina tiute ma whi au mga ruenga sa whia ngai ai lau e ka le sia malonu. O na mātou vivi i lea ma whaafoi pēr le vi inga ma le whaafitai a te oelo mātou atua. O na o lau tau singa ma lau pui puinga. Lea ua whai uina ai whi au mga ruenga o le nei aso. Le foi ua mātou wheiloai ma mātou mafuta. E whaatau nuina sauninga mo lau fio. E watu ai le vi inga ma le mātou taulanga whaafitai. Whaafitai ai le atua lo alofa ma lo ang lei. Mafuta mai lau auna whaatau waa ma le vai vai. Whaongaina e avea ma mea whai ngā luenga. E vai vai ai ma lau ngaina ai lo fina ngalo le ne fiafi. Ma whai ai ona mātou maua le tāua ma mātou whaalongo. I upo lau fionga. E tai ai lo mātou wola whaale nganga sauni ai o mātou tangata. Mo le langi ma le ola e whaavavau le aso e te fio mai ai. Whaamanuia, vi ia pea oe lo mātou atua. Amen. O le tusi o mātai olon ta upu e sfutolu alona whaiupu e whaasu whaa. Wa vea ma mau e whaau tuina ai le whiau le ne fiafi. E tu sa fo i le mālo le langi i le oa ua nā tia i whanua. Ua i loe le tasi ona na nā i lea e ia. Ua alu fo i ma le fiafia ma whaatau atu ana mea uma i le whaatau ai mai i lea whanua. Ua whaau tuina le whiau le fiafine nei. Ia e sa ili le oa o le mālo o le langi. Ma tā ofi mau iai. Ia sa ili le oa o le mālo le langi. Ma tā ofi mau iai. O le manaonga le whiau le fiafini nei. A whai e te le o mautinoa po o ia te oe le oa o le langi. O te mana o ia e sa ili i le oa lea. Le oa o le langi. Ma ia e maua. Ma tau fi mau iai. Ai a whai foi o le nāwa ia te oe. O le mana onga la o le upua le atua. Ma le launga o le fiafiri nei. Tau fi mau iai. Aua ne i toe whaatawina atu. Se i o le aso e a fio ma iai lo tātu o li o Jesu. O le mātai o le asfurma le tolu. Le iei le tātou mau o tū. A ona e whai tau iai. E fitu whata oto tā ua. Pe fitu tala mātanga o fio lo whamatalaina i Jesu. Ma whaatusa tusa iai. O ata. Ua si tia i Jesu. Ile mā lo le langi. O lea iai le tātou fi au le fiafini nei. Ma le tātou mau o tū o le fiafini nei. I le whai upu le whaasu ma le whaolo, iei le whaata oto. E whaamatalaina o le whaata oto i le oa ua nā tia i whanua. Ma ua whaatusaina i le mālo le langi. E whai ngofia la le whiau le afiafini nei. Awa o lea e malamalama le whetalainga Jesu. O le oa nā tia i whanua. E tusa ia ma le mālo le langi. Le foi wa mai ele au tu o le whiau. Le oa le nā tātou te sa ili ai le oa le langi. Ia tātou maua, ma tātou tā ofi mau iai. Se i o le aso e a fio mai ai lo tātou a li o Jesu Keriso. O le oa, lea e tau tala iai whaata oto ma avea ma whiau le fiafini nei. O le oa o le ola e whaavavau po le mālo le atua. O le ola lea e whaavavau. Ina ia tātou maua le ola e whaavavau. O au mai e le atua ia te i tātou le upu o lona mālo. Po le upu lea
e saunia ai tātou mo le mālo le langi. Matei o sfurtolu o lona whaiupo e sfuiva. A whaalongo se tasi i le upu le mālo, ai le langona. O nā ruane ai lea o le leanga ua whao le mea sa luluina i lona loto. Ua mai le mālo le langi ma whaatustusa mai e Yesu le mālo le langi i le oa wana tia le whanua. A o le mata upua lea e sfumari tolu, ua whaamatala Yesu ua au mai foi mo i tātou o le upua le mālo. Ina ia mawhai o na tātou i loa le mālo le langi. Ina ia mawhai o na saunia i tātou mo le mālo i le langi. Ua mai e le atua le upu o le mālo o le langi mo i tātou. O le ola nā tia i whanua. O le mālo lea o le langi. O le mālo le langi ua o mai e le upu o le mālo. Po o afionga le atua. O tuspa ia. O le fe au lea mo lo whaalatanga ma lo whaalatanga. O le upu e maua ai le ola e whaavavau. A o le taua la o whaata oto lea e whaamatala Yesu pe ono fwy atu a Yesu taimi ona e whaitau le iai. E fitu whaata oto taua ma le mata mo fie. Ai lea le a whaamatala ma whaamala malama Yesu le mafua anga. Ua mafua ai ona whaamatala ma whetalai Yesu i whaata oto. Whaiupo e tolusu mani lima ina ia tau nuu ai o upu al profeta. Ua whapea mai o te tau talatu i whaata oto. O te tau atu mea na lilo talu na whaavaina o le lalolangi. Na mafua na whetalai Yesu i whaata oto e manao e tau mai mea lilo le langi. Whaitau whaperetania e whamai o secrets. Secrets ale atua. Lea e whaamatala mai mo i tātou lona winga, ua leo toi lilo, ua leo toi aveo ni secrets. A o lea ua iloa ma tātou malama iai, le mea mani mafuanga lea i mana o a Yesu e whaamatala ia te i tātou. Ina ia iloa ma tātou maua i le ola e whaavavau a saunia i le atua. Whaiupo e sumari tolu an mātai o e sfutolu. O le mele o te tau talatua ia te i lātou i whata oto. A wāro lātou wa ai lātou te lewa ai ai. O lo lātou wha alongo foi. Lātou te le wha alongo ai. Pela ngona. E ali mai o lo tau mawhai Yesu e wha matala ma wha malama lama. E uia i le taimi o Yesu ma le taimi na o ai ma wha matala ai whata oto. Ai e tutusa le leia le taimi maloto o tangata i le taimi o Yesu maloto lea e iai fo i le taimi wa tātou iai nei. Ua tau mawhai Yesu po ua fiu Yesu e tau wha malama lama i upu wha whaingo fie ma wha matala atu. I upu tu sao ma wha malama lama ai. Ai pe e fo linga mai e whainga tau na talia i loto o tangata. Lela au mai aife au mamana o Yesu fa mai Yesu o te tautala atu ma whaamatala atu ona e iai tangata e va ai. Ai le ma whai ona va ai mai loa. E iai fo i tangata e whaalongo. Ai le ma whai ona matuala ngona ma ngoto i to tonu o la tau loto le taua o le ola e whaavavau. Ma le malo le atua. Lea e tau mawhai, lea tua e tau whaamara malama mai a te i tātou. Ua whaongala e Yesu le oa. Awa o le mea le e sili i le loto le tangata. A o na sa ili fo i ai tangata ua tu atoa i ailo na loto. Ina ia mawhai o na ia maua. Wa umai fo ila Yesu ma whaalatalata mai Yesu. E whaapea le tāua le tangata o le oa ma sa ili ina ia maua. Ia whaapena le tāua o le ola e whaavavau ma le mālo le atua. Ia sa ili ai e tangata ma lātou maua. A o lona lave.
O le oa le lalolangi e uma. E ngata lona o ngā i le tunga mau. A o le oa le langi. E o atu lona tā ua mai e o atu lona o ngā i tala atu o le tunga mau. Se i o le aso e toia fio mai a Yesu. E fa penala le mana onga o le au le fiafili nei. I le ola e whaavavau lea. Ma le mālo lea tua lea. Ia tātou sa ili ai. I o tātou loto atoa. Ina ia mawhai o na tātou maua. Ma tātou saunia i le ola e whaavavau. Whamai leo le whai upo e sifuma le ono. Amu ia o tau mata. Awa ua vava ai. Mo o tau talinga. Awa ua whaalongo. E lua ai tu ai ngā tangata. Ai le iai i le tangata e va ai ma le iloa, whaalongo ma le langona. Ua e le tu o tangata e whaamu ia ia Yesu, tangata e va ai ma lātou i loa le leilfina ngalo le atua. E whaalongo foi, ma lātou talia ina le upu le ola, o le afionga le atua, wa au mai mo i tātou e whaola ina i tātou. Le alala e wa ai i le tāua o le whataoto, le whai upu le e whāsuma le whāma, wa au mai eile mau au tū, ma e wa ai ai le tāua o le whiau le fiafini nei, o le oa nā tia, o le oa na i loa e le tasita ngata, whamai o le oa lea na ia na nai, a o le oa lea na mafua i na alu ai ma le fia. Ma o le oa fo i lea na ia i loa lona tā ua ma lona tau tele. Na mafua ai o na ia whaatau atu ana mea uma. A e whaatau mai ai le oa lea ma le whanua lea. Lea o lo iai le oa lea. O ila e te mai tauina mai, peo na ufa yatu. O le ola e whaavavau. Le mālo le langi. Lea wa mai ai le afionga le tua lea mo i tātou. A ona tātou maua le oa lea i le lalolangi le oa wha le langi. E le umalo na o ngā le lalolangi. A ua mai ai le atua ma le whanua whaatasi. Tātou te ola ai le lalolangi le nei. A e mauti noa i le wha moe moe ma le wha tua tua. Ua tātou iai le ola e wha waua saunia i le atua. Aua nei, awa e seina lofina ngalo ma le whiau o le fiafini nei. O te leo tautala i se oa wha le lalolangi. Ai sea, pe iona uwhai atu, o le oa le lalolangi. E nau iai le loto au amai e Yesu le whiau. Ina ia mawhai o na wha penale nau o tātou. Tātou te sa ili ai le ola e wha avavau a saunia i le atua. I le mātai o e sifuru ono o whai upo e lua sifuma le ono. Awa se ale au ngā i tangata pe a whaina te maua le lalongi uma. A e maulu na ola. Se a foi se mea e watu le tangata e tongi ola ailo na ola. Po le ale tele o le tamau a inga ma le oa. Ua tātou maua i le soifuanga ma le lalolangi le nei. A e le mauti noa ua e maua le oa le langi. Ma le ola e whaavau. Whai mai leo Yesu, ua mau, le ola e whaavau. Ua umau na saunia i le atua mo i tātou. O le oa la o le mālo le langi. O le oa e te tau au na tātou matua sa ili ai. Manu o mawhai o na tātou maua le ola. O le oa ua au mai ai le wha moe moe. I tala atu o le oti ma le tunga mau. O le vaenga mua la le whata oto. Whai mai o le oa ua nā tia le whanua. E le whapea e le mana o le atua e aua. Ne i loa le tangata le upo le mālo le langi po le tuspa ia. O mawhaanga nā le feta la Yesu o le oa nā tia. Ona e le o se oa e va aia e mata whale tino. O le oa whale langi.
E mafua fo ina ta'u e Yesu, ma whaamatala e Yesu, le whaataoto o le oa e nā tia. Ona, o le toa tele o tangata e wa ai whale tino. Ma manatu whaatau waa, i le whaolatanga, ma le oa le atua, le upua le atua, ma le afionga le atua. Lea na whaamara maina, ma e sila sila iai, o mai e le atua la na afionga, o le upua le whaolatanga. Ai sila fia le leia Yesu, e toa tele tangata, e manatu whaatau waa, i le oa ma le tāua, ma le tau tele o le oa lea, wa mai e le atua, e o atu lona malosi, i le ola e whaavau. Ona le iloa ai le tangata, ia le tau tele, o lo manao Yesu e whailoa mai a te i tātou. Sila sila le whaamatalanga le tuspa ia, ma le manatu whaatau waa o tangata, ma le mawhai ai, awawa mai e le atua le oa. O lewa yo au yo tātou lima wa e whaalongo iai. Ai ona o le mawhau ma le loto le tangata. E le ngata wa le fia whaalongo. A wa le mawhai o na ngoto iai malangona le upua le atua. Ma tu ina atu ai lona soifua ma lafua i atu ai lona ola. E avea Yesu Keriso ma ona alii, ma ona whaola. O le na wha ato ato aina. O le whaola tanga mo o e mau. Lua koni te whawhai upo e toru, a whaifo i waufitia la mātou tala le lei. Waufitia ia i e ua whano. E le ona wanatia e le atua, e le ona e le mana o le atua i a tātou iloa. Ai oina ua le talia tangata. Ai sea, ona ua filifili tangata. Pe siri atu i a te ia le oa le lalolangi. Siri atu i a te ia whaafia fianga le lalolangi. Siri atu i a te ia toina naunga le lalolangi. Whamailea, ua ufitia ai le tala le lei. E ufitia i e a whano. Whai upo e wha. Ua whaata ua soina manatua i la tau o e le taritonu. E le atua le lalolangi nei. Ina ne ipupula atu i a te i la tau le marama lama o le tala le lei. I le mamalu Keriso. Ua tusa o ia ma le atua. E le ngata ua ufitia. Ona o tangata ua saunia mo le afi. Tangata e le fia talia. Le opo le malo. Ai whamai ua whaata ua soina e satani. O la tatalo e le afi afini nei. I taimi e te whaalongo ai. I afionga ma upu fola fola le atua. E tau atuai le fe au al whaaratanga. Ma momoli atuai a te oe. Le fe au o walata le afio mai o Yesu. O la tatalo. Ma le tatalo le au na le afi afini nei. Lo uso, lo tuafine, lo tamā, ma lo tina. Awane e whaata ngaina, satani e whaata wasoina. Lo fina ngalo mo tātou loto. Awane mena e lea, e mafua ai o na fete e nai le tala le lei, ma le upumoni le atua. Ona wa e taliaina satani e ngalua e lo loto. Ma e se ina ai le mea tāua, ma le oloa, ma le oa le atua. O lo tama whaile atua e wha o loa ina i tātou. O le si vaenga tāua, po o isi vaenga tāua, o le whaata otoi i le fiafiri nei, ma le whiau i le fiafiri nei. Wa mai o le oa nai loa i le tasi. O na nā i lea. O le tāua, mai e wha fia ina i le uloto. E ui ana wha mai o le oa nātia, ai ai tangata o le atua. Ai tangata e pei o le whaata oto i le saito na luluina. Ai tangata na pa u le saito i le ele lei. Ma lātou talia ina le fe au o le whaoletanga mo i lātou. Ona whamai lea, ona na nai lea. Ai sea ua whetalai ai pui ai sea ua whaaleo ai le tuspa ia e whaimai wana nā. Ia e loa i lo whaoratanga ai ai se mea e te whaapele pele iai. O le oa le langi.
Ai se mea e te whaapelepele iai, o lou whaolatanga ne I whao e Satani. E iai tanga oi, e iai le au whao mea, te leo tautala I tino. Au leo te tautala whaale nganga I le ala I le upu a le atua. E iai tanga oi, e iai le au whao mea, la tau te whao e se ina. Le oa le nā lea e mtama whai le atua I momori atu I lo loto. Luka sulua whai upo e torsu maleiva, a iai loe au tau le nei mea. Ana I loe le matai o le ainga le tu po sa waile ngoi. Po ua na leo ina a ele tu ua e ia lona fale ia Elia. O le mena le mana o ia Satani e eli lo fale, ma fao ese le oa ma le tamau ainga fale langi, le oa fale langi. Ma va ese ai le faa moe le nawa ia te oe. Ma te su tolu fai upa I suma iwa, a faa lo se tasi le upo le malo ai le la ngona. O na aluane ai lea o le anga Satani. Ua fao le mea sa luluina I lona loto, o le mea lea sa luluina I le awala. E te whaatanga ina loa Satani, e nofo I lo loto. Awal mena leva vau mai la apostolo le kalesia e Efeso. Pa mai le apostolo, aua ne itu ina atu se mea e mautua I le ti apolo I o tau loto. Aisia, a ona mautu Satani o tātou loto, ona le mawhailea, ona ngalue lea ngangpa ia, ma whaataua ina, le mea ua lulu ina I le loto o tangata. Aisia, Satani, na te whaatulia o tātou talinga. O Satani na te whaamaaina o tātou loto, ma whao e sei le mea ua lulu ina I to tono o tātou loto. O le ngaoi, e le ai se tasi mea e sawai na ona ia noi, ma fasi ma whaumatia, ua o sawina ia lātou maua leola, ia maua atili ai lava. Ioanes fulu alona whaiupes fulu, pea nau whai atu, a iai se mea e pito silio na e whaapelepele iai, whaapelepele I lou whaorotanga, po le ore langi, le nawa watu ele atu, aua ne I whaoa e Satani, aua ne I loa e Satani, aua a ona I loa e Satani. Ona tamo whai leo Satani e whao le mea le nawa ia te oe. Momor peteru momor whai upo e walu, e leo I loa atu o tau ia te ia. A ua alo lofa ia te ia. E leo wa ai atu nei fo ia te ia. A o loo whaatua tua ia te ia. Tau te oli ai ma le fia. E le matalatalaina. E sili ese lava. A ona e iloa le tāua o le whaalotanga. A le atua wa au mai a te I tātou. Ona e au na lea ma ua iai le oa le nā ua whaatamau a inga ina ai tu tonu alo loto. E le whaatua tua le nā. E le mawhai e Satani. Whamai e le o iloa atu ia te ia. E le o wa ai atu nei fo ia te ia. Aisea, o le tangata, ua matua wha oloina, ma wha teleina iai, o le oa le atua ua sao ni ai, mo le ola e wha vau. Ua alu fo I ma le fia, ma wha ta watu wana mea. O le tāua, o le vaenga le o le wha ta oto. Ona e iai tangata, lai fai ma le oi, lai sa ili ma le oi, lai sa ili ma le fia se ilonga e fosi, se ilonga e tau anau. Ai aona e iloa le tāua o le oa le tua. Whamai whata oto I le fiafini ne ua alu fo I ma le fia, ma whata watu wana mea uma. Filipe tolu whai upo e fitu. Ai peitai, o mea uma sa au ngā ia tau. Ua au manatu ua le au ngā ia mea. Ona o keriso. Ina ua iloa e tangata, lea le oa ma le tāua o le mālo le langi. Whai mai lea ua whaatau atu wana mea, ai whaatau mai ai
le whanua lea e iai le oa lea. A o lea e whamatala i e le apostolo, i le tusi o Filipi e tolu alona whai upo e fitu, whamai o mea sa manatu e au ngā, o le oa, o le tamau ainga, o le mamalu, o le waainga tangata, o tu ina naunga, o mea whaafiafia, o mea ia sa le mawhai ai o na maua le ato atoa le oa lea. Ai a ona e loa le taua, e mawhai ona tātou whaapea whaatasi ma le apostolo Paulo le fiafini nei. Ina ua o maua keriso, o na uma natu lea, o mea uma sa o ngai atia, ua lea o ngā lava talo keriso. Whai upo e valu, o le nei fo e moni lava, o lo manatu o lea o ngā mea uma lava, ona o le siri siri ese o le poto, ila le keriso Yesu loa li. Ona o ia wa o wha lea o ngā ina mea uma, ma o manatu o ota lawa ia mea, ina ia o maua keriso. E le mawhai ona e alu ia Yesu, ai ufo i satani, ai ufo i le lima o satani le staimi. E le mawhai ona e alu i le atua, a o loo ta ofi o tu ina naunga. Ma mea e le mawhai ai, ona e maua uma le oa o le atua po le ola e whaavavau lea. E le mawhai ona e alu i le atua, a o loo ta ofi le ava. E le mawhai ona e alu i le atua, a o loo ta ofi ta paa. E le mawhai ona e alu i le atua, o loo ta ofi le mui mui. E le mawhai ona e alu i le atua, a o loo ta ofi lo loto e le o le lei lesi o uso. Ai a ona e iloa le taua o lo whaoletanga. Ma e talia ke riso lea e whamatale le apostolo Paulo i le whai upo e fitu. O na avea lea o mea umana o ota. Ina ia matua whaamautuina le whaolatanga le atua mo i tātou. Whalinga i tolu whai upo e sumalwalu o le mau mahasani. O le mau e te whaafonga so ai. Ai, o lewa mai e le atua le toe lapta inga. Mo le lasi e kālesia po le kālesia muni muli. E kālesia whaiu. O e kālesia o lo i whaalinga e lua ma le whaalinga e tolu whamai o te whaiatu ia te oe. Ia e whaatau atu ia te ule auro o whamaine le afi. Ina ia e tamau ainga ai. Ma ofu sisina ina ia e ofu ai. Ina ne i loa lo ma lo le lava lava. Ma le vai mata e nini ai o mata. Ina ia e pupula ai. O le oa lea ma na o ai le tua e wha ato o toa ina ai tātou. O le oa ua wha maina po le auro ua wha maina. Tele taime e iai le wha ato tua ia te i tātou, e iai le auro le ia te i tātou. A le auro e le i wha maina o lai e whewhiloi ma o taota, e whewhiloi ma palpala. E le i ato atoa on avea ma piua, kou. Ai mana o le atua i le auro ua wha maina, o whea o mai le auro lea, e ma whai o na wha atau mai a Yesu. O Yesu le na te wha ato atoa ina le wha ato atua, o Yesu le i lona maliu, e ma whai o na la fwa i ailo so i fua ma lo wola, tangata anga sala, ma tangata le ato atoa, a o Yesu ina wa etalia, o na oti ai lea, o le tangata tuai. A vea ai, o fusisina, a vea ai le ami o tonu a Yesu. Tātou o tangata anga sala, o le tātou ami o tonu, wa whaatu saina, il profeta o Isaia, o le manongi le anga, o le ia mai. A le mana o Yesu e whaatau mai le ofu sisina, o lona toto, na whaatau ina i tā ua i Kalevario. Ma le vai mata e ma whai ai o na nini ai o tātou mata. Le vai mata le na le mana o Yesu, a ona e whaalongo, ma e wa ai, ia matua i loa le lei o lawa ai whale nganga, e le ma whai e satani, o na whane ne fua la tātou wa ai. A ua, nini o tātou mata le vai mata, ma tātou i loa ai,
le moni ma le whaamaoni o upu a fola ma fionga le tua mo i tātou. E feso mo mua whai upa suma le walu i whapula ina mata o tau loto. Ina ia o tau i loa le winga o le whaamoe ua i lona walau mai. Ma le winga o le faula inga mea le lei o ilana tofinga ua sili mo le aupa ia. Amene. A ona wha atoa ina i tātou, a ona wha atawina atu. Le oa ina ia mawhai ona wha atawina mai aile maa lole langi. Wha atawatu oa e le au ngā. Ina ia mawhai ona wha atau mai aile maa lole langi. Na e loa lea, le siri ese. E leo ni tamai mea, a o faula inga mea le lei, o le oa, ma le tamau a inga o le atua wa siri, mo le au pa ia, mo tangata e fia whaalongo, tangata e talia le a fionga le atua e pei ona fola ina. E loa le lei e tangata, ua whaola ina, ua whaoloa ina i tātou, mo le malo le langi. Sei, toi whaafonga, o le si vaenga tā ua, o te mana e afo e whaamamafa, ma ia e whaafonga ia i le afiafiri nei. Ina ua saunia oe mo le ola e whaavau. E loa le tangata ua whaoloa ina, mo le malo le langi pe, e loa le tangata, ua saunia mo le malo le langi. E te soifua ma e ola le lalo langi. A ona saunia oe matapena ina oe mo le langi. E loa oe tangata. E loa ila wa amio. O le amio le tangata o le atua e loa iau upu. Wa e saunoa o upu e whaola ina ai tangata. E loa ila au nanga. E te leto e au na whaatilo. E te leto e au na tilo ai po ai e fai, po ai e le fai, e te fia fai. E loa fo ila le tangata wa saunia mo le langi. E loa i mea umalava na te faia. E loa ila na au onanga. Po le ale mea e fai mo le atua. E le fai ina ia i loa mai e tangata. Pe fai ina ia vi ia mai ai o ia tangata. A e fai ona o le mamā ma le sao o lona loto e au na i le atua. Lona wingana e piki atu e le atua tangata o le lalolangi ina ia avea mo tangata o le langi. Ia maua le oa ta ofi mauai i le oa o le oa le atua. Au mai e le atua le oa le ia te i tātou. Ina ia tātou tāofi mau. Se ia o e le aso e a fio mai ailo tātou a li o Yesu. E le mana o le atua e au mai, e whaatau mai, to e whaatau atu. Whaatau mai, whaatau atu, e whea fe whaatau a inga fo i lea. O le oa le atua a o na tātou maua. E te tāofi mau iai. E le to e whaatau ina atu, pe le to e fo ina atu. E le tu ua ina ia ngao yatu e se tasi. E te Apollo Porfili. E te le whaatamala iai, aisia, e te iloa le taua. O le oa wa mai e le atua mo i tātou. Whai ule le tusi o e perolon tau po e sfufa i po e rosu matolu. I nā tātou tāo fi mawia e wha moe moe. Ua tātou tau tino atu. Ma le lefe foi ai. A wā e wha maoni o ia. Ua fola mai. Le kalesia le atua i le afiafiri nei. La uo. Lo uso. Lo tuafine. Ta mā tina. Fa mai Yesu e tusa le malo le langi ma le oa wana tia. Le fi aule na lea na e whaalongo i le fiafini nei. Te manao ia e loa. E le manao le atua e na tia. Ai ona o tātou a le mawhai ona tātou
Fili e talia ma whaalongo iai. Ona o i tātou te le whaatawaina, le oa le atua wa foai mai mo i tātou. Ai whamai le whia o le whiawhine nei. Sa ili le oa le oa le malo le atua. Sa ili ia maua. A o na tātou maua. Tātou tā ofi mau iai. Ua leo toi umi. Ua leo toi mamau. Ua leo toi iai ni aso. Ai a ofo ina e sila ma whaana talata mai le whiawhine pe e mawhau iai. E te leiloa po o feo iai le malanga le maliu le oti. Ai a o mai le malanga le maliu le oti. Ia e matua mauti noa. Ua te wina le wha moe le nā. Mo oe mo au. Pe te oti nā nei, pe te oti nei, pe o te oti nā nei, po te oti a tai au. A le mesili, ia o wati, ia e maliu. Ma tātou o ifo le tunga mau, e le io o le tai au, ma le aso e fio ma Yesu. Ua mawhai o na wha oloaina i tātou, le wha moe. O le wha moe, mauti noa. O le wha moe, lea e tino iai, ua tātou tā ofi mauawi, ua tātou tā ofi mauai, tātou te le fe fo iai, e wha maoni le tua, o ia lea, e le ngata ua wha loa mai ate i tātou mea lilo le langi, au mai ai le ata o le fe au, ina ia tātou sa ili ma tātou maua, tā pena ai, lo soifua, tā pena ai o tātou ainga, tā pena ina ai le ka le sia le tua, se ia o le nātai au ma le nā aso, tātou te nofo tupu ai, tātou te wheiloa i ai, ma i lātou, o wō, o ainga, o mātua, o whānau, o e ua momoe mai tunga mau, a o le aso lea, tātou te toe wheiloa i ai mai ia. Whamanuia le tua i lau whaafonga, a vea upo la fionga le tua, e mawhai ai, o na whamanatu, o le mea lofa le langi, na mafua ai na tua Yesu, le langi, ai a fio mai le nei lalo langi, ma liu, ina ia e maua le ola, ma o maua le ola, ma tātou maua le ola e whaavau. Whamanuia le atua le ne afi. Amen. Lau whai u le tātou te talo. Whaaftaita mai la ua fionga, a vea upo la ua fionga, mātou whaalongo, a vea upo la ua fionga, e ngoto i fina ngalo mo mātou loto. Ina ia mawhai, ona whaatupu tele ina le tāua, o le whamoe wa e au mai, o le ola e whaavavau. Ia saunia i mātou uma ma mātou ainga, saunia loa tunuu, ai maisi o tangata o le nei lalolangi, i le aso e te fio mai ai. Whamanuia le lātou whaafonga, whalau tele lau a fio, ai maisi fo i le atua, whamanuia i tiute, o whaiwa alofi lima, whamanuia fo i le atua i lau ngā ruenga o ao, mai ai so se tawha, si tia alo suafa, whaungaina le atua, mō lau ngā ruenga, whaungaina mo le tala inga o lau fina ngalo, se ia o le aso e tia fio mai ai. Ia vi ia lo suafa, nei, vi ia lo suafa e whavavau. Amen.
Yesu